Imagi bungo ngasidi imana ichagi mafamda karigumba amatang haige. Isana yadaba yariko. Kari walo ima. Imana haidoribo wado nachada dum haibiyo. Nachada zari. Thabana machada. Ibungo imana haidoribo ase. Isana munna khallaka ko. Isabu khangna sanaba nupiga leibro. Masanupana mada. Ima. Amadi leima. Thabana machada. Kari haiba ibagi bungo. Lei haiba. Aidi onthong nungaireda. Nate nupi machadubu kadaidagino. Masakna kamaina tauge. Magi mamingbu kari kauge. Imada mukta hayudana imagi bungo. Ima. Magi mamingdi Ichantombi kawi. Madi athapa khunggangdagini. Aina thabak tawriba mafamdo madudagini ima. Aduga mabunga maga manamaga moi ahumtang leijabani ima. Mama mapasu moina piikanda leikidre hayima. Thabana machada. Imagi bungo onthonu ngakidreda makhoigi wari se tabada. Phare imagi bungo hayeng nupi machado mafamsida porao. Imaga magane wari amukta sanagi ko. Imasu imaudo masak yam nengningi. Nangne pau haikro ko. Machanupana lili lali tawduna hairi. Hoi ma I said hairage ma. I hairage ma. I hairage. Hai ma. Ipungo nangdi haramaduna pungkaw kaurabro. Hojikse numidangi bungo. Hojikbu nangbu kamaina chatuna haidoribano. Masigi nupa machasidine haramadana numidangi gase loin kawkraba male. Hai ma. Aidi haramaduna numidangi haibagase pungkaw kawredana. Yani ma. Ai phone da dum haikrage. Mamana machanupagi matawdo ubada nokmina utawduna. Haima imagi bungo. Isadi ngahaduna chakadawba kuhidredana. Imogo laklabadi sidagi hena ngawkhrani jadi. Kayadanu he masigi nupa machasibo. Noknotuna chatkhrene se. Nungaireda ko onthongna imong nupisu phangani hojikti nungaijareda. Ichana pamjabasu oiba. Aidi onthongna nungaikreda ko masidi kanade moi pabung laagane hekta tamage. Somdana machan manam anido wari watai sanari. Ichantombi nakhoi tasaudubu hojik phawbu halaktribasibu kaidawrabajano. Ichantombina amu Inama aidi khangdi ayondasu karigumbi amata khangalakte. Natte akhoi tasaudubu inamanasu karimta hairamdabro. Mana pugning wadun hairi. Ibema inamase laifam ama khangdre. Nakhoi tasauduna hojik phawba halaktabasida. Pampomna pampom songmane. Kaidawrabajano nakhoi tasaudubu. Sokpan baga ihaurabajalo. Ichantombina manamagi matawdo ubada nungaitreduna thimjilai. Inama tasaudo karisu taramlai. Karisu khaluno thabak leibagi thengna halakpagi oiriniye. Adugi sarupudine wakhal nungaina leitho. Inama chakto sarurase aidi chak yam lame inama. Mana mu Ichantombi Ichanna chak lame haibado. Inamana Ichangi chakto samukta kuptuna thambiramlabani. Charuraso. Inamadine nakhoi tasau ngaikini. Nakhoi tasau halaklaga punna chaminarage. Ichan chathoro. Manamagi matoduda nungaitana. Inama
Inamana ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯆꯟꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ. ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯒꯤꯇꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ, "ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ?" "ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯧꯖꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯦ. ꯇꯥꯗꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯇꯩꯃ." ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯤꯇꯥꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ? ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯒꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯀꯣ. ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯝꯃ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ. ꯅꯆꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕꯁꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ? ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯉꯦ, ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ. ꯁꯦ, ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯦ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯤꯇꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ? ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ? ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯇꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ." ꯒꯤꯇꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯐꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜꯅꯤ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯆꯦꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯅꯤ, ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤꯗ." ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯟ ꯃꯅꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. "ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ?" ꯃꯆꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤ. "ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯊꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯦꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯦ. ꯏꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ." ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ.
ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯤ ꯏꯆꯦ꯫ Episode 3 ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ, ꯁꯤꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ-ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ-ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ-ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫